Anɔ nye kple Yesu dome gbedoɖa doɖa doɖa. Anɔ nye kple Yesu dome asesẽ gake Yesu magblẽ ɖi o. Asesẽ gake Yesu magblẽ wo ɖi o. Asesẽ gake Yesu magblẽ wo ɖi o. Asesẽ gake Yesu magblẽ wo ɖi o. Sister. Asesẽ gake Yesu magblẽ wo ɖi o. ƒo na Mawu viwoe. Je parle aux enfants de Dieu. Megatrɔ le Yesu yome o. Ne te détourne pas de Jésus. Megagblẽ Yesu ɖi o. N'abandonne pas Jésus. Megagbe nu le Yesu gbɔ Ne o. renie pas Jésus. Ɣeyiɣi sesẽ me boŋu ye wokuna ɖe Yesu ŋuti. C'est dans les moments les plus difficiles qu'on s'accroche à Jésus. Maka ɖe dzi na wò ne ku ɖe ŋutia. J'aimerais te rassurer, lorsque tu t'accrocheras à lui, Womebiana Mawu se be ɖeke le dzawɔe ɖo. On ne demande pas à Dieu comment vas-tu le faire. Ele ka ɖe dzi na wò be ne ku ɖe eŋutia. Je te rassure que lorsque tu vas t'accrocher à lui, Egbe o la ɖu ŋukpe. Aujourd'hui tu peux être confus, Etsɔ o magaɖu ŋukpe o. Mais demain tu ne seras plus confus. Mawu nenɔ nye kpɔ. Que Dieu soit avec toi. Ƒo na Mawu viwoe. Je parle aux enfants de Dieu. Megatrɔ le Yesu yome o. Ne te détourne pas de Jésus. Megagblẽ Yesu ɖi o. N'abandonne pas Jésus. Megagbe nu le Yesu gbɔ Ne o. renie pas Jésus. Ɣeyiɣi sesẽ me boŋu ye wokuna ɖe Yesu ŋuti. C'est dans les moments les plus difficiles qu'on s'accroche à Jésus. Maka ɖe dzi na wò ne ku ɖe ŋutia. J'aimerais te rassurer, lorsque tu t'accrocheras à lui, Womebiana Mawu se be ɖeke le dzawɔe ɖo. On ne demande pas à Dieu comment vas-tu le faire. Ele ka ɖe dzi na wò be ne ku ɖe eŋutia. Je te rassure que lorsque tu vas t'accrocher à lui, Egbe o la ɖu ŋukpe. Aujourd'hui tu peux être confus, Etsɔ o magaɖu ŋukpe o. Mais demain tu ne seras plus confus. Mawu nenɔ nye kpɔ. Que Dieu soit avec toi. Mi do gbe na mía dometɔ ɖe sia ɖe le ŋdekanye ya. Mawu ƒe amenuveve, Mawu ƒe faveur ye ƒe ŋku nyuie ne nɔ anyi kpakple wò le afi sia afi ke wòle ye wòle suivre mí le gaƒoƒo ya me le míame page Facebook dzi le gaƒoƒo ya mea. Ele ƒo fɔfɔme gatɔ̃ miti ɖeka le mía gbɔ. Ele ƒo fɔfɔme gatɔ̃ miti ɖeka ya heure GMT 5 heures 1 minute. Abe ale mi gblɔe da ɖe nenea, kɔsiɖa ya mídi be mía atsɔ kɔsiɖa ya do gbe ɖa ye míado gbe ɖa le Facebook dzi ye aba mi wɔnɛ xoxoxo míame projet Lève-toi et prie. Gbedodoɖa ƒe ɖoɖo ya mídze gɔme so kaka ga ɖe me ke be le ʋegbe mea ye be tso ne nàdo gbe ɖa ye projet de prière ya alo gbedodoɖa ƒe programme ya míɖe le Luc chapitre 22 verset 45 et 46 eye míɖe le Luka ƒe agbalẽ eta 42 kpukpui 45 kple 46. Egbe le nye ŋkeke gbãtɔ, egbe dzoɖagbe ye nye ŋkeke gbãtɔa ye míla yi edzi etsɔ braɖagbe. Míayi edzi ku ɖe agbe, yɔ ɖe agbe hã míagado gbe ɖa eye fi ɖe agbea míagado gbe ɖa si gɔme nye be kɔsiɖa ya mea, dans cette semaine nous aurons à prier pendant 5 jours. Míado gbe ɖa ŋkeke 5. Mawu ne yra wò, Mawu ne do ŋusẽ wò. L'heure est à la prière. Ɣeyiɣiwo me mí le fifia, gbedodoɖa ele veve ɖe na mí. La prière est très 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 importante pour nous. Mí dona ŋku míaƒe taɖodzinu yi ke le gbedodoɖa ƒe programme ya si enyi bena míagado ŋusẽ mía nɔnɔewo hena gbedodoɖa. Programme alo objectif yi ke le projet ya si enyi bena míado ŋusẽ mía nɔnɔewo na gbedodoɖa. Wò ŋutɔ, afi sia afi ke wolea, wò ŋutɔ nànye gbedoɖala, wò ŋutɔ anɔ capable be wò ŋutɔ nàte ŋu ado na gbe ɖa eye tɔxɛ ɖe le kɔsiɖa ya mea, míakpɔ bena amélioration alo changement vi ɖewo la gava sans mi sɔna thème ɖe dana ɖe o. Vɔ kɔsiɖa ya mea, tanya ɖe me mi la nɔ le gbedodoɖa me ye ne wole kpɔ écran dzia, le thème même est affiché ebe le français gbe mea, "Mon visage ne sera pas couvert de honte", be ŋukpe matsɔ mo nam o. Mele gbe dom ɖa zi ɖeka be mía dometɔ ɖe sia ɖe yi ke te ŋu tsɔe ɖe mía ɖokuiwo dzi, mi zi mía ɖokuiwo dzi ye fɔfɔ ya mea alo gaƒoƒo ya mea mi le connecté le programme ya mea, mele gbe dom ɖa ɖe tawò fifi la be ŋukpe sia ŋukpe, toute honte sur ta vie, dans ta vie, sur ton visage, au nom de Jésus, que cette honte soit enlevée. Ŋukpe ɖe kpekpe yi ke le ŋkume na wò, ŋukpe ɖe kpekpe yi ke le agbe me na wòa, awo ŋutɔ eʋli edi be yeaɖe ɖa vɔ mete le ɖe ɖa o. Mele gbe dom ɖa be Yesu yi ke te ŋu ɖena ŋukpewo katã ɖa le ame ƒe ŋkume, le ame ƒe agbe mea, Yesu ne ɖo ŋku dziwò le gaƒoƒo ya me. Gblɔ be amen. Ta mele gblɔ bena kɔsiɖa ya mea, thème yi ke me míanɔa fifia, ne mi la wɔ programme Lève-toi et prie koa, mi la nɔna thème ɖe me asɔ dona gbe ɖa. Míaƒe thème ele gblɔ bena "Mon visage ne sera pas couvert de honte", be ŋukpe matsɔ mo nam o, ŋukpe matsɔ mo nam o. Amen. Eye thème ya mi ɖe le Psaume 34. Psaume 34 ya eye le nyi míame verset du mois. Psaume 34, surtout le verset 6, eye le nyi míame verset du mois. Ta me le do ŋusẽ mía dometɔ ɖe sia ɖe ne wole se ŋkɔ nye fifia, me do ŋusẽ wò bena ŋutɔ nàdi ɣeyiɣi ɖe ŋutɔ nàxlẽ Psaume 34 ya, Salomo 33 nea. Trouve un temps, lis et médite les 23 versets du Psaume 34. Et Salomo 34 ya, megblɔe nyitsɔ le Radio de l'Évangile be Salomo ɖe be nyi efia David ŋlɔe voa enunyiame geɖe le eme ye nye ya mexɔe se bena je crois fermement que si tu passes du temps, quand tu vas prendre un temps pour lire et méditer le psaume 34, le Seigneur te fera certainement des révélations. Amen. Des révélations personnelles. Le Seigneur te fera à toi-même des révélations personnelles. Mawu awɔ ɖeɖefia tɔxɛwo na wò. Ta meɖe kuku, kɔsiɖa ya mea, mi le dza do gbe ɖa ɖe mois d'octobre ta. Míado gbe ɖa ɖe mois d'octobre ta eye kɔsiɖa ya me kea mi la do gbe ɖa ɖe dernier trimestre yi ke me míedzea, dernier trimestre de l'année 2020, míado gbe ɖa ɖe hã ta, c'est-à-dire octobre, novembre, décembre hã mi la dona gbe ɖa ɖe eta eye abe ale mi wɔnɛ xoxoxo nenea, medo ŋusẽ mía dometɔ ɖe sia ɖe. Ne garde pas cette grâce pour toi seul. Partage ce projet de prière, s'il te plaît, partage. Aime et partage ce projet de prière. Partage dans les groupes Facebook, partage avec d'autres amis, mentionne des amis. Hein, miame, miama programme ya be amenuveve ya mima garde na mia ŋutɔ ɖeɖe o. Ta mele gblɔ bena kɔsiɖa ya mea míaƒe tanya eye nye "Mon visage ne sera pas couvert de honte", ŋukpe matsɔ mo na mo. Ta mi le gbe do ge ɖa veve ɖe ati te ɖe ŋukpe sia ŋukpe ŋuti, ŋukpe ƒe nɔnɔme ɖe sia ɖe, ŋukpe yiwo le agbe me na mía. Ao Yesu, míado gbe ɖa le kɔsiɖa ya me be Yesu ne ɖe wo katã ɖa. Mele ka ɖe dzi na wò be Yesu aɖe tɔwò ɖa le kɔsiɖa ya me. Ta le programme ya mea, soyons sérieux. Ne mi be míado gbe ɖa afi sia afi yi wòlea, trɔ funua sɔ wɔ autel de prière. Ele xɔ me ye o, ele xɔ dɔ me ye o, afi sia afi ne le eʋu me ne le o gaƒoƒo ya mea, medo ŋusẽ wò be ne mi be míado gbe ɖa, s'il te plaît, sois sérieux, sois discipliné, discipline-toi, do gbe ɖa kple kutrikuku. Medi be ŋutsu ɖe kɔsiɖa ya me, nyɔnu ɖe le kɔsiɖa ya mea, míado gbe ɖa abe Hana ene. Nous allons prier avec ferveur comme Anne et notre prière ne sera point vaine. Le Seigneur certainement va nous exaucer. Gblɔ be amen. Ta mele gblɔ bena projet de prière ya miame le Facebook ƒe groupewo me bena mía nɔvi bubuwo hã woate ŋu kpɔ gome le eme. Ta magagblɔ eya hã zi ɖeka, mele na directive yiwo me mi le dza zɔ le kɔsiɖa ya mea, woawoe yawo be cette semaine, nous allons rester dans le psaume 34. Míakpɔ be psaume 34 a, mi la xlẽna ebe portion vovovo kakakaka semaine la woe nu ye portion vovovowawo e kpukpui míaxlẽna eƒe kpukpuiawo ye eyiwo ke míaxlẽna, woawoe mi la sɔ dona gbe ɖa. Woawoe míasɔ dona gbe ɖa. Kpɔɖeŋu, egbea nous allons lire les versets 1 à 6. Egbea mi le dza xlẽ kpukpui gbãtɔ sɔ va yi ɖe adelia dzi na psaume 34, Salomo 34. E meƒo nuƒo vi ɖe kple susu bena maɖe nu me míanya ale mi dza wɔ nuwo ɖo be enua nete ŋu nya wɔ na mí nyuie. Megale bia Mawu ƒe amenuveve na wò fifi la, afi sia afi ke wòlea. Mele bia Mawu ƒe amenuveve na wò. Mawu ne yra wò le afi sia afi nèle. Mawu ne ɖo ŋku dziwò. Mawu ƒe amenuveve ne sugbɔ na wò. Que le Seigneur se souvienne de toi ce matin au nom de Jésus. Je prie et je déclare encore que toute honte dans ta vie, tout fardeau, toute prison de honte dans laquelle tu te trouves présentement, au nom de Jésus, que cette honte soit arrachée, que cette honte soit enlevée de ta vie. Au nom de Jésus, nous avons prié. Gblɔ be amen. Mi gbɔna miatrɔ va le aɖabaƒoƒo ɖeka megbe. Yo, mebe kɔsiɖa ya mea, mi dza azɔ mɔ kple Salomo 34. Nous allons marcher avec le psaume 34. Et ŋdekanye ya míaxlẽ tso kpukpui gbãtɔ yi ɖe amadelia. Nous allons lire en même temps ce passage, cette portion du psaume 34 avant de prier. Nous allons d'abord lire en français. Míaxlẽ Salomo 34. Nous allons lire en français. Je vais lire la version Louis Segond. Partout où tu te trouves, je te prie de nous suivre. Il faut suivre la lecture. Je nous encourage encore, mais gakpɔtɔ le gblɔe ke bena kɔsiɖa ya me le wetri ya mea, kpɔ eyiyi ɖe ŋutɔ na xlẽ Salomo 34 kekem axlẽnɛ ade na ŋgble hã so ŋuti. Ele veve ɖe enunyiamewo le eme na wò, safi geɖewo le fi ma na wò. Mawu ne yra wò le wò toɖoɖo ta. Nous allons d'abord lire en français le psaume 34. Le psaume 34, du premier verset au verset 6. De David lorsqu'il contrefit l'insensé en présence d'Abimelech et qu'il s'en alla chasser par lui. Je bénirai l'Éternel en tout temps. Alléluia. Sa louange sera toujours dans ma bouche. Que mon âme se glorifie en l'Éternel. Que les malheureux écoutent et se réjouissent. Alléluia. Exaltez avec moi l'Éternel. Célébrons tous son nom. Le verset 5. J'ai cherché l'Éternel et il m'a répondu. Dis Amen. Ce matin, le Seigneur va répondre à ta prière. J'ai cherché l'Éternel et il m'a répondu. Il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Alléluia. Je prie que le Seigneur te libère maintenant de toutes tes frayeurs, tout ce qui t'effraie, toutes les difficultés qui te font peur, ces problèmes, quand tu penses à ce problème actuellement, tu sens la peur dans ton cœur, que le Seigneur te délivre de toute frayeur au nom de Jésus. Que cette montagne se déplace de devant toi. Le verset 6, quand on tourne vers lui les regards, on est rayonnant de joie et le visage ne se couvre pas de honte. Je vais relire le verset 6. Quand on tourne vers lui les regards, on est rayonnant de joie et le visage ne se couvre pas de honte. Amen. Je vais relire le verset 2. Je bénirai l'Éternel en tout temps. Sa louange sera toujours dans ma bouche. Dis Amen. Nous allons lire en éwé. Je vais lire en éwé. Après la lecture du passage, nous allons commencer la prière. Psaume 34, Salomo 34. Salomo 34. Tso kpukpui gbãtɔ wone tanya le fia le ʋegbe me be kafukafuha le ɖeɖe tso futɔwo si me ta. Kafukafuha si gɔme nye be amea le Mawu kafum le esime Mawu ɖee le eƒe futɔwo si me ta. Mele gbe dom ɖa le ŋdekanye ya be Mawu neɖo ŋku dziwò. Megale gblɔe ke be Mawu neɖo ŋku ame aɖe dzi, ŋutsu ɖe, nyɔnu ɖe dzi le gaƒoƒo ya me. Mawu neɖe wò le wò futɔwo si me. Wò futɔwo ƒe tameɖoɖo, woƒe vɔɖivɔ̃ɖi nyenye gbegblẽ ɖe kpekpe yi ke woɖo ɖe agbewò ŋutia, medo gbe ɖa le gaƒoƒo ya me le Yesu ƒe ŋkɔ me bena Mawu neɖo ŋku dziwò ne wòaɖe wò. Gblɔ be amen. Kpukpui gbãtɔ. Makafu Yehowa tegbee. Amen. Ele se nya ebe David le gblɔ be makafu Yehowa tegbee. Nu ka kee le dzɔdzɔm hã? Makafu Yehowa tegbee. Nu ka kee le dzɔdzɔm hã? Maɖe gbeƒã eƒe bubu kple eƒe amenuveve. Mada ɖokuinye le dɔmenyo gbogbo siwo wòwɔ nam la ta. Mi ame siwo katã bu mɔkpɔkpɔ la, milé dzi ɖe ƒo. Magaxlẽ teƒe ya ke ebe mi ame siwo katã bu mɔkpɔkpɔ la, milé dzi ɖe ƒo. Mina mí katã míaƒo ƒu akafu Yehowa eye míado eƒe ŋkɔ ɖe dzi. Elabena esi medo ɣli yɔe la, etɔ nam. Haleluya. Eye wòɖe nye vɔvɔ̃wo katã ɖa. Mawu netɔ na wò le gaƒoƒo ya me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ame bubuwo hã ƒe mo le keklẽm kple dzidzɔ le nu siwo Yehowa wɔ na wo la ta. Gblɔ be amen. E, mebe Salomo 34 ya eye míetsɔ le zɔ mɔ le kɔsiɖa ya me. E, Salomo 34 ya eye ke le nyi míaƒe mawunyakpukpui le wetri ewolia ya me, mois d'octobre me, surtout le verset 6. Akpa yi ke míxlẽ le ŋdekanye ya, magblɔe kpoe ɖe, surtout le verset 1 be David ele akpe dam na Mawu. Efia David ele akpe dam na Mawu. Vɔ ne míato nyateƒea, gayime ke David le ŋlɔ psaume ya, tɔnyewo, David nɔ fu kpekpe me. Danger, afɔku gã ɖe nɔ ŋkɔ na David. Ele kpɔ eƒe ku ɖekea. Dzɔgbevɔ̃e gã aɖe kplɔ David do gayime ke David le ŋlɔ Psaume 34 ya. Pendant qu'il écrivait ce psaume-là, David était confronté à la mort. À la mort. On l'a déjà oui. D'un moment à l'autre, il sera abattu. Ye normalement, si amegbetɔ nenea, il devait passer son temps à se plaindre. Ela nɔ xanu, la nɔ fanvi, ela nɔ bouffon Mawu, a juger Mawu, a critiquer Mawu ye, ela sɔ nya ɖe Mawu ŋuti. Bon, David mewɔ nene o. Et il nous donne une belle leçon, une bonne leçon ici. Ele fia nu nyuie mi ye be ne mi nyi Mawu subɔlawoa, Mawu subɔla ɖe kpekpe ɖo la dana akpe na Mawu, quelles que soient les conditions. Ye míakpɔ be version eve ke mi xlẽa, gɔmeɖeɖe ke mi xlẽ le ʋegbe mea, ebe makafu Yehowa tegbee. Menyi be ŋkeke ɖeka o, me ŋkeke ve o. Tegbee, toujours, à jamais, éternellement. Ebe nu ka ke le dzɔdzɔm hã, nu ka ke le dzɔdzɔm hã, quel que soit ce qui arrive, quel que soit ce qui se passe, quels que soient les défis, les difficultés, ebe makafu Yehowa, je louerai l'Éternel. Gblɔ amen ɖe nya ma dzi. Ta mebe teƒe ya David le fia nu nye kple o. Be même ne mi le situation sesẽwo me hã, ɖo tom nyuie ɖe. Eɖo la kana fu Mawu, eɖo la dana akpe na Mawu. Gblɔ amen ɖe nya ma dzi. Ye medi be nase nya ya nyuie ɖe le ŋdeka nye ya. Mi dza ge ɖe gbedodoɖa me. Ne ele sentir, ele wɔ na wò si gbe bena, Be Mawu gblɔ da ɖi hã. Nye ya mele gblɔ na wò ŋdeka ya be nye akpedala na Mawu. Adana akpe na Mawu le situation ɖe sia ɖe ta, nu sia nu yi ke le dzɔ ta. Mebe kɔsiɖa ya mea, Mawu aɖe wò le wò ŋukpewo me kokoko. Gblɔ amen. Mawu aɖe wò le wò ŋukpewo me kokoko. Mebe ne ele kpɔe si gbe be, ah, Mawu gblẽm ɖie, Mawu eɖe mo ɖa le gbɔnye, Mawu megale kpɔ gbɔnye o, Mawu megale tsɔ ɖe le me nam o, ne ele ɖo sentiment, ele ɖoko me nene hã, nye ya mebe akpedada ƒe dzi ne nɔ asiwò ɖe ɖa Mawu gbɔ. Amen. Ne ele kpɔe be nɔ megahiã o ɖe, ale nua le fifia, nye megale se Mawu ŋkɔ, Mawu megale do nu nya nyewo me o ɖe, Mawu megadze, medze bena makafui o, nu kae wòwɔ nam ye makafui? Bebe da akpe na Mawu. David be makafu Yehowa tegbee. Nu ka ke le dzɔdzɔm hã. Ta ŋdeke nye atɔxɛa, nous allons remercier le Seigneur. Nous devons remercier le Seigneur. Míada akpe na Mawu. Míasubɔ Mawu. Míatsɔ bubu nɛ. Míagblɔ nɛ be Yesu akpe. Míɖo la da akpe nɛ. Agbegbɔgbɔ yi ke le mewòa, hein, enye raison tellement suffisante be eɖo la tsɔ bubuwo katã na Mawu. Ta afi sia afi yi nèlea, afi sia afi yi nèle le gaƒoƒo ya me, mi le dza ge ɖe gbedodoɖa me be enu gãtɔ yi ke be di be míawɔ le ŋdeka nye ya nye bena akpedada na Mawu. Quelles que soient les situations, quelles que soient les réalités, quels que soient les problèmes, quelles que soient les difficultés, medi be ɖe adakpe na Mawu. Dakpe na Mawu. Ne le ze ɖe sigbe be Mawu gblẽ wò ɖe hã, ele se le ɖoko me, ele wɔ na wò abe Mawu gblẽ wò ɖe hã, dakpe na Mawu le ŋdeka nye ya. Ne le lé dɔ hã, ŋdeka nye ya, dakpe na Mawu. Quel que soit problème yiwo katã me nèle, nu yiwo le ŋgɔ na wò, adakaka alo défi yiwo katã le ŋgɔ na wò fifia, wò ŋutɔ ɖekae nya. Bebe dakpe na Mawu. Peut-être tu as passé toute la nuit à pleurer. Tu as passé toute la nuit à réfléchir, à considérer le poids des problèmes qui t'entourent. S'il te plaît, dis merci au Seigneur. Hein? Mi le ɖo gbedodoɖa me vɔ ya. Commence par l'adorer. Dis-lui merci Seigneur. Gblɔ nɛ be Yesu akpe lo, Yesu akpe le gaƒoƒo ya me. Quelle que soit la situation, quel que soit ce que je traverse, quels que soient les défis, les difficultés, les dangers, nous te disons merci Seigneur. Thank you for everything. Quelles que soient les hontes dans lesquelles nous sommes présentement, Seigneur, merci. Dakpene, dakpene, mile dakpene voya. Mandale kaba satarabaya. Afi sia afi nèle le gaƒoƒo ya mea, tɔ akpedada nɛ. Meɖe kuku tɔ akpedada nɛ. Ne e raison, réalité wo keke le prouver be ao Mawu megalɔ̃ wò hã, gblɔ nɛ be Mawu, togbɔ be nuawo le alea, malgré tout, je te dis merci Seigneur. Ame ɖe neda akpe na Mawu fifi la. Le kaba shakatada papaya. Yesu akpe na wò. Ɖela Yesu, míele akpe dam na wò le gaƒoƒo ya me. Míele do gbe ɖa vɔ ya, afi sia afi nèle, de façon sérieuse, s'il te plaît, avec tout ton cœur. Le Seigneur mérite notre adoration. Aƒetɔa, edze be míasubɔe. Edze be míakafui. Edze be míatsɔ bubuwo nɛ. Aleke ke nye nu yiwo le dzɔ? Ele kpɔ mɔ be Mawu la yɔ dɔ ye, vɔ dɔyɔyɔa mekpɔ va o. Da akpe nɛ le ŋdekanya ya. Kadabasakataya. Libro kabasalakataya. Merci Seigneur Jésus ce matin. Yesu akpe na wò le ŋdekanya ya. Da akpe nɛ. Míele da akpe. Mègagblɔ nya bu o. Gblɔ be Yesu akpe nɛ. Akpe na wò. Akpe na wò le agbenye ta. Akpe na wò le agbenye ta. Ɖela Yesu bubu na wò le agbenye ta. Ẽ, edɔ geɖewoe ewɔ, vɔ womedi be míakpɔe kple míaƒe ŋkuwo o. Wò amenuveve kpɔtɔ le kplɔ mí, ele kplɔ mí ɖɔɖɔɖɔɖɔɖɔɖɔ. O, Yesu akpe na wò le gaƒoƒo ya me. Da akpe. Xɔsetɔ ɖe sia ɖe neda akpe le gaƒoƒo ya me. Yesu akpe na wò le agbenye ta. Maka ɖe edzi na wò be enu geɖe lea Mawu metsɔ fia o. Enu geɖe le Mawu wɔ na wò. Eɖe wò le nu geɖe me. Eɖe wò le gbegblẽ geɖe me. Vɔ Mawu metsɔ fia o. Ye esusu bena egblẽ ye ɖi. Ele dɔ wɔm le ŋutiwò. Sea? Mawu le dɔ wɔm le ŋutiwò. Mawu le dzra, ele dzra nu nyuiwo da ɖo ɖi na wò ye. Oh, thank you, Jesus. Akpedada ƒe dzi ne su asiwò fifi la. Ame ɖe la nɔ gblɔ be, ee, be pastor, wò ya, womenya nu yi le dzɔ ɖe dzinye o. Ale yi situation le, ale agbea ŋutɔ edze zo dom fifia. O, ele gblɔ, ele ƒo nu ƒo koe, womenya nu yi me mele etome be ne agbea gadze zo do ɖe kpekpe hã, gaƒoƒo ya mea tsɔ tamesese ɖe da akpe na Mawu. Yesu akpe. Wogblẽ mí ɖi, kpɔ o Yesu ya megblẽ mí ɖi o. Mígakpɔtɔ le agbe elabe wò Yesu eli kpli mí tae. Ŋutsu ɖe neda akpe na Mawu. Nyɔnu ɖe neda akpe na Mawu gaƒoƒo ya me. Malakatalabasakatakaba. Medi be ŋdekanye ya nye kple wò míaɖi David. Míanɔ abe David ene. Mebe gaƒoƒo yi me David le ŋlɔ Psaume 34 ya jamais David meɖo la da akpe na Mawu o. Eɖo la kritike Mawu ye, adze aglã ɖe Mawu ŋuti ye. Vɔ ao, ebe ɖe Yehowa makafu wò tegbee. Aleke ke nye nu siwo le dzɔ hã. Le go ɖe mea, David le gblɔ be ɖe Yehowa, egbe wòe lɔ̃ wò, makafu wò, mada akpe na wò. Ɖi David le ŋdekanye ya. Oh, thank you, Lord. Rabba shakatalaba. Mande bro shakata kabalaba shakaya. Rakata dabadaba sheketekebe. Likabarabashekabarakatakaba. Ŋdekanya ya gaƒoƒo ya enye akpedada na Mawu ƒe gaƒoƒo. Da akpe nɛ le agbewo ta. Da akpe nɛ le agbewo ta. Rebababa rebo shakata dabaya. Ribo sheketekebe. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Liborobodobo shakatadabaya. Rekatadadadaba shakabakata. Ah, Seigneur Jésus, merci. Dakpene, bébé dakpene là. Ça dit, tu as des raisons. Raisons en tant qu'homme. Aba amegbetɔ enea, enya raison le asiwò ye ate nɔ te ɖe edzi be ao. Mehiã be mada akpe na Mawu ŋdekanye yɔ. Vɔa to le amegbetɔ me logique wa me. Mebe nɔ abe David ene. Même si ça semble être stupide. Mais oh, nu kae Mawu wɔ ye mada akpe o? Da akpe. Kafui. le gaƒoƒo yi me. Megagblɔ nya bu o. Limakatalaba shakata. Yesu akpe na wò. Megakpɔtɔ le agbe. Mígakpɔtɔ le agbe. Elabe èlé míaƒe agbe. Míeda akpe na wò le gaƒoƒo ya me, Aƒetɔ Yesu. Míekafu wò le gaƒoƒo ya me. Meda akpe na wò ɖe nɔvi ɖe ƒe agbe ta. Lebro shekatakaba. Rikabaraba shalakatalabaya. Rebo sheketekebe. Mandalikabo shakayabaya. Ah, Yesu akpe na wò. Míeda akpe na wò le ŋdekanye ya. Ɖela Yesu, míekafu wò. Ewòe nye míawo míaƒe Mawu. Wò ɖeka pɛ ŋuti míawo míedo dzi ɖo. Mímedo dzi ɖe ame bubu ɖe ŋuti o. Mímedona dzi ɖe mía ŋutɔ mía ɖokuiwo ŋuti o. Akpe na wò le nɔvi ɖe sia ɖe ƒe agbe ta le gaƒoƒo ya me. Meda akpe na Mawu le wò yi ke le kplɔ mía ɖo gaƒoƒo ya me ƒe agbe ta. Merci Seigneur. Da akpe nɛ. Seigneur, merci. Seigneur, nous t'adorons. Seigneur, nous t'élevons. Lokatalabashakataya. Eha yi ke mi le ƒoa, eha le très simple. Alléluia. Enya yi ke wole gblɔ katã le hamea ye wa lo. Enya ke wole gblɔ akpatɛ wa. Alléluia. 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 Alléluia gɔme koe nye be woakafu Mawu. Kafu. Kafu Mawu. Kafu Mawu. Kafu. Kafu Mawu. Le kalabashakataya. Loue le Seigneur. Loue le Seigneur. Loue le Seigneur. Dis-lui merci. Ah. Seigneur Jésus, nous te bénissons, nous te disons merci, nous t'élevons. Les balabo shakatadabaya. Rakatala balakataya. Rebobori baba baba raba shakala baba. Re mama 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 kabarabadabo shekatakaba. Nous te disons merci. Nous te disons merci. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Nous te disons. Ah, míeda akpe na wò Yesu. Míekafu wò dada. Ale, alelu. Da akpe nɛ le wò aƒe ta, esrɔ̃wò, eviwo. Meɖe kuku, da akpe nɛ le srɔ̃wò kple viwòwo ta le gaƒoƒo ya me. S'il te plaît, sois sérieux. Do veve nu le gaƒoƒo ya me. Le kabashakataya. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci pour nos conjoints Seigneur. Merci pour nos enfants. Ta grâce Seigneur, ton amour infaillible. Ça ne change jamais. Akpe na wò Yesu, akpe na wò Yesu, akpe na wò Yesu, akpe na wò Yesu, akpe na wò Yesu. Mía srɔ̃wo, mía viwo, Yehowa, ne menye wòe o ɖe, ne menye wòe o ɖe, enu yi ŋutɔ futɔ le dzi la tuku mía. Wò asi ye nɔ te futɔ kple eƒe ɖoɖowo katã. Eʋe yiwo katã woɖea le ŋgɔ na mía, eɖea mí le wo me. Kadabashakataya. Libro kabalabashakata. Gaƒoƒo ya mea míele akpe dam na wò le míaƒe aƒewo ta, mía srɔ̃wo, mía viwo katã, míaƒe ƒomewo, míaƒe srɔ̃ɖeƒewo. Yesu akpe, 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 akpe. Míele abe David ene le gaƒoƒo ya me. Kebadabashakatadabaya. Humainement, c'est stupide. Mais ça a de la valeur devant toi, Seigneur. Le ŋkuwò mea, enye ekwasi geɖe. Ekwasi ŋutɔ. Mokatadabashakata. Kebrosokayabakataya. Rikabadaba sheketekebe. Makatalaba shekabaya. Alléluia. Alléluia. Ah. Kafu Mawu, mi kafu, mi kafu Yesu, mi kafu dada, mi kafu Yesu. Seigneur Jésus, nous te disons merci. Nous te disons merci. Nous t'adorons, Seigneur. Nous te disons merci. Da akpe nɛ le wò dɔwɔwɔwo ta. S'il te plaît, da akpe na Mawu le gaƒoƒo ya me le wò dɔwɔwɔwo ta. Gbedodoɖa ƒe game ya. Gblɔ be Yesu akpe na wò le dɔ yi mewɔna ta. Ao, mele gblɔ na wò be ne Mawu tɔ la de le mea, enua la ganyra wu nenea. La gado ga wu nenea. Apostol Paul be wofɔ gbe sia gbe le wu mi vɔ mi kpɔtɔ le agbe. Zenene yi ke ezã ya ŋutɔ ɖeka, ezã ya ɖeka be zenene yi ke futɔ wuwo vɔa, Mawu ga maintenir agbe gbɔgbɔ ɖe me wa. Wo ya wo medza nya o, Mawu mele dza tsɔ fia o egbe etsɔ o. Ah, merci Seigneur. Mawu subɔla ɖe nenɔ akpe dam na Mawu lo. Da akpe na Mawu le gaƒoƒo ya me. Gblɔ nɛ be akpe Yesu nye dɔwɔwɔwo ta. Meda akpe na wò Yesu. Nye mele se nuawo gɔme vɔa, meda akpe na wò. Nye mele se situation gɔme vɔ, meda akpe na wò. Likatadaba sheketekebe. Limalukaba shakatakaba. Rakatalabaraba shakabaya. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Thank you Jesus. We bless you, Lord. Exalted be holy and mighty name. Kabarakatada shekete. Makataya. Likaba shekataya. Libaraba shakata. Ah, míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous avons prié au nom de Jésus. Objectif principal na mí le kɔsiɖa ya mea enye be míado gbe ɖa ɖe mía ɖokuiwo ta eye míado gbe ɖa ɖe mois d'octobre kple dernier trimestre ya míado gbe ɖa ɖe ta. Ta mídza do gbe ɖa fifi. Le dza do gbe ɖa to na Mawu be Mawu kpɔ nublanui nam le wetri ya me. Requête ƒe gbe mi le dza do ɖa ye ya. Egbe mi le dza do ɖa fifia ye ya be Mawu be ɖe kuku na wò. Kpɔ nublanui nam le wetri mois d'octobre ya mea. Mebia wò nublanui kpɔkpɔ ɖe agbenye dzi. Tɔ gbedodo ɖa, tɔ gbedodo ɖa fifi la. Kabashakatalabaya. Do gbe ɖa le afi sia afi ne le s'il te plaît. Prie de façon sérieuse. Mandebro shakabalakatakaba. Rakatalaba sheketekebe. Makabarakatakaba. Ah, do gbe ɖa la, do gbe ɖa kple veviedodo be Yesu le mois d'octobre ya me akpɔ nublanui nam. Mashakatakabaya. Yesu kpɔ nublanui nam eye nawɔ nyui nam. Do gbe ɖa, do gbe ɖa afi sia afi ne le requête ya, do gbe ɖa alea be Yesu le wetri ya me akpɔ nublanui nam eye nawɔ nyui nam. Libro shakalabakataya. Meɖe kuku ame aɖe ne do gbe ɖa ya, ŋutsu ɖe, nyɔnu ɖe ne do gbe ɖa ya kple xɔse. Seigneur, aie pitié de moi dans ce mois d'octobre. Seigneur, dans ta miséricorde, fais-moi du bien. Do gbe ɖa, prie maintenant au nom de Jésus. Ikarabaraba shakatadababa. Rebobo ribababa shakatakaba. Makabalaba shabalabaya. Do gbe ɖa, do gbe ɖa, meɖe kuku do gbe ɖa be Yesu enye nye si le ŋkuwò me, menɔ te ɖe amenuveve fiazikpuia ŋgɔ. Je me tiens devant le trône de grâce. J'implore ta grâce et ta miséricorde ce matin. En ce moment, Seigneur, déverse ta grâce sur ma vie. Au nom de Jésus. Mashabakatadabashekete. Ah, do gbe ɖa be Mawu wɔ nyui nam, kpɔ nublanui nam eye nawɔ nyui nam le wetri ya me. Ah, makata labalaba shakata. Nous avons prié au nom de Jésus. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mígadza do gbe ɖa ke la même requête, s'il te plaît. Gbedodoɖa ya koe gblɔ be Yesu le gaƒoƒo ya mea kpɔ nublanui nam, wɔ nyuie nam le wetri ya me. Do gbe ɖa ya gado gbe ɖa ke. Prie encore. Nous allons prier la même requête encore. Seigneur, aie pitié dans ta miséricorde. Fais-moi du bien dans ce nouveau mois, dans ce mois d'octobre. Do gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Kibro shakatarabaya. Makalabalaba sheketekebe. Libro kabalaba rakatakaba. Do gbe ɖa, do gbe ɖa. Rikabadaba shekatakaba. Seigneur, dans ta miséricorde, fais-moi du bien dans ce mois d'octobre. J'implore, nous implorons maintenant ta miséricorde, Seigneur. Libro kabadabadaba shekatakatakaba. Yesu kpɔ nublanui na ŋutsu ɖe, kpɔ nublanui na ame aɖe le gaƒoƒo ya me. Wɔ nyuie na mí le wetri ya me. Yesu wɔ nyuie na mí. Meɖe kuku do gbe ɖa kple xɔse. Yesu wɔ nyuie na mí le wetri ya me. Kibodobodabadabadaba shakabakata rakakabaya remakatalabada rebodobo shekake rakabaya. Yesu kpɔ nublanui na mí eye nawɔ nyuie na mí le wetri ya me. Yesu kpɔ nublanui na mí eye nawɔ nyuie na mí le wetri ya me. Ah, míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mígadza yi edzi míado gbe ɖa ke. Do gbe ɖa ɖe dernier trimestre ta. Mois d'octobre, novembre, décembre, c'est la même requête. Yesu, menyi be mi dze ye o. Yesu kpɔ nublanui na mí eye nawɔ nyuie na mí. Ɖo ŋku mía dzi nawɔ nyuie na mí le mois le dernier trimestre ya me. Do gbe ɖa. Afi sia afi ne le ado gbe ɖa. Meɖe kuku gblɔ be Aƒetɔ Yesu, a le gaƒoƒo ya mea ɖe, kpɔ nublanui nam eye nawɔ nyuie nam le mois d'octobre, mois de novembre, mois de décembre, keke yi ɖe ƒea ƒe nuwuwua Mawu. Medi be makpɔ gome le wò nublanui kpɔkpɔ me. Seigneur, je veux bénéficier, je veux expérimenter ta miséricorde dans ma vie, dans tous les domaines de ma vie. Le kabala kabakatalabaya. Imashakatalabaraba shekate kabaya. Rikebo kabadadabaya. Ribababababaya. Remo shekatababaya kabaya. Ah, Yesu, kpɔ nublanui na mí, kpɔ nublanui na mí, nawɔ nyuie na mí le wetri ya me. Octobre, dernier trimestre, octobre, novembre, décembre, Seigneur. Nous voulons voir ta miséricorde, Seigneur. Nous voulons expérimenter, nous voulons jouir de ta miséricorde, Seigneur. Ah, míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Azɔ mígadza do gbe ɖa ke. Míatsi te ɖe ŋukpe sia ŋukpe ŋuti. Ao, ŋukpe ɖe kpekpe ke le agbewo mea. Ame ɖewo ƒe ŋukpea dɔléle. Ame ɖewo ƒe ŋukpea megale gblɔe ke be ame ɖewo ƒe ŋukpea dɔléle. Ame ɖe ƒe ŋukpea esrɔ̃ɖeɖe, srɔ̃maɖemaɖe. Ame ɖe ƒe ŋukpea evi madzimadzie. Ame ɖe ƒe ŋukpea edɔ makpɔwɔe. Ame ɖe ƒe ŋukpea esrɔ̃ɖeƒe manyomanyo mekpɔ ŋutifafa le srɔ̃ɖeƒea o. Ame ɖe ƒe ŋukpea a enuwo me manyomanyo ne tsɔe ya manyo, ne tsɔe ya manyo, ne tsɔe ya manyo. Awo ŋdeka nye ya. Ŋukpe ɖe kpekpe yi ke le agbewo mea do gbe ɖa fifi la be woŋlɔ ɖi bena ame sia ame yi ke xɔ Yesu dzi sea be amea maɖu ŋukpe o. Do gbe ɖa fifi la be le Yesu ƒe ŋkɔ me ŋukpe sia ŋukpe ne do le agbenye me. Ŋutɔ yi nya ŋukpe yiwo le agbewo mea ne mentionne wo na Mawu fifi la. Libro kaba shakataraba. Ao ɖela Yesu, míele do gbe ɖa, míele ƒo koko na wò fifi la. Ŋukpe ɖe kpekpe yi ke le míaƒe agbe me, ŋukpe sia ŋukpe yi ke le ŋutsu ɖe ƒe agbe me, nyɔnu ɖe ƒe agbe me. Ao Yesu, le gaƒoƒo ya mea, ɖe ŋukpe sia ŋukpe ɖa. Meɖe kuku do gbe ɖa, megamia nu ɖi o. Sois sérieux, sois sérieux s'il te plaît. Ŋukpe ɖe kpekpe yi ke le míaƒe agbe me, Yesu, woŋlɔ ɖi bena abe viwòwo enea, ke be ŋukpe matsɔ mo na mí o. Que notre visage ne sera pas couvert de honte. Seigneur, il est temps que ta parole, que ta prophétie s'accomplisse dans nos vies au nom de Jésus. Medo gbe ɖa Yesu. Míele gbe dom ɖa fifi la be ŋukpe sia ŋukpe le míaƒe agbe mea, ŋukpea neɖe ɖa. Yesu, ŋukpea neɖe ɖa. Ŋukpe yiwo ke nye dɔléle le agbe me na mí. A, ame yiwo ƒe ŋukpe ye nye dɔléle, ame aɖe ƒe ŋukpe ye nye srɔ̃maɖemaɖe, ame aɖe ƒe ŋukpe ye nye vidzidzi, ame aɖe ƒe ŋukpe ye nye ŋutifafa makpɔmakpɔ le srɔ̃ɖeƒe, ame aɖe ƒe ŋukpe ye nye dɔ makpɔwɔ, ame aɖe ƒe ŋukpe ye nye ahedada, ayaɖuɖu, aɖukliɖuɖu. O Yesu, le wò nya nu le ŋdekanya ya, ŋukpe sia ŋukpe neɖe ɖa, dɔléle sia dɔléle yi ke be le míaƒe lãme, dɔléle sia dɔléle yi ke le míaƒe ʋuwo me, le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me le ŋdekanya ya mebe ŋukpe sia ŋukpe neɖe ɖa le míaƒe agbe me. Ikadabashakata. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous avons prié au nom de Jésus. Mígadza do gbe ɖa ke. E, adze yiwo e, ame ɖewo ƒe ŋukpe ɖewo lea, woame dzɔtsoƒe, woame cause original aze, gbɔgbɔvɔ ƒome ŋusẽ, e, e, ƒome gbɔgbɔwo, ame baɖawo. Míado gbe ɖa fifi la be ame sia ame yi ke le zi me na ŋukpe yiwo le míaƒe agbe mea, le Yesu ƒe ŋkɔ me, woɖu mía dzi va yi. Fifi la, woƒe dziɖuɖu nenɔ te. Do gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aze yiwo katã le zi me eye wole dɔ dzi, wole ʋli be agbenye ɖo la yi to, meɖo la kpɔ ŋukpe, miɖo la yi toa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Que l'Esprit Saint les combatte maintenant. Do gbe ɖa. Ah, nu sia nu yi nye cause na míaƒe ŋukpe le Yesu ƒe ŋkɔ mea, ah, gbɔgbɔ kɔkɔe azea, ƒome ŋusẽa, ame vɔ̃ɖia, vodu ƒe ŋusẽa, mami edã yiwo le provoke, le cause ŋukpe le míaƒe agbe mea, migbã woƒe fiaɖuƒe, minɔ te woƒe dɔwɔwɔ, woƒe dziɖuɖu le míaƒe agbe me fifi la le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Le katalaba shakata. Rikotokobo shalaba katalabaya. Rebababayaba kalaba shakata. Reketekebe. Ribo shakatakaba. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Nous avons prié au nom de Jésus. Meɖe kuku, do gbe ɖa ɖe ŋkeke ya ta. Prie pour cette journée. Do gbe ɖa ɖe ŋkekea ta, s'il te plaît, prie. Do gbe ɖa ɖe ŋkekea ta. Afi sia afi nèle, ame ɖe kuku do gbe ɖa ɖe ŋkekea ta. Tsɔ ŋkekea gblẽ ɖe Mawu ƒe asi me. Gblɔ be ŋkeke ya dzɔgbenyui kple amenuveve adze yonyeme. Que la grâce et le bonheur m'accompagnent dans cette journée de lundi. Do gbe ɖa, do gbe ɖa. Prie pour la journée, prie pour la journée. Do gbe ɖa ɖe ŋkekea ta. Le bonheur et la grâce vont m'accompagner dans cette journée de lundi. Je vais écouter des bonnes nouvelles et non de mauvaises nouvelles. Rakatalaba shekataba. Rimama katalaba sheketekebe. Rebalakatakaba. Do gbe ɖa ɖe egbe ƒe ŋkekea ta. Gblɔ be, Aƒetɔ Yesu, metsɔ egbe ƒe ŋkekea gblẽ ɖe asiwò me. Na be dzɔgbenyui kple amenuveve nedze yonyeme le ŋkekea me. Ɖela Yesu, dzɔgbenyui kple amenuveve nedze yonyeme le egbe ƒe ŋkeke ya me. Aƒetɔ Yesu, dzɔgbenyui kple amenuveve nenye tɔnye le ŋkeke ya me. Seigneur, accorde-moi le bonheur et la grâce dans cette journée. Seigneur, bénis cette journée pour moi. Seigneur, remplis cette journée de ta grâce et de ton bonheur. Au nom puissant de Jésus, nous avons prié. Gblɔ be amen. Gado gbe ɖa ɖe semaine katã hã ta. Aujourd'hui, c'est lundi. Remets toute la semaine entre les mains de Dieu. Demande la grâce, le bonheur pour cette semaine au nom de Jésus. Prie. Labo shaka la baraba kata la maya. Rakata la ba shekete. Seigneur, nous prions pour toute la semaine. Nous remettons la semaine en tes mains, cette semaine qui débute ce matin. Seigneur, nous remettons cette journée, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Nous remettons toute la semaine en tes mains. Seigneur, bénis-nous, bénis quelqu'un ce matin, bénis ce frère, bénis cette sœur, au nom puissant de Jésus. Seigneur, nous voulons expérimenter. Seigneur, nous voulons voir ta grâce, ton bonheur. Ah, oh, Yesu, tsɔ wò amenuveve kple dzɔgbenyui ke mí la. Tsɔ ke ŋutsu ɖe, tsɔ ke nɔvi ɖe fifi la. Wɔ surprise na ame aɖe le ŋkeke ya me. Bena míatsɔ bubu kafukafu ana wò. Akpe na wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Afi sia afi nèle ame ɖe kuku, wɔ ɖeka míado gbe ɖa. Afi sia afi nèle meɖe kuku, wɔ ɖeka míado gbe ɖa. Merci Seigneur. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Wɔ ɖeka míado gbe ɖa meɖe kuku. Mawu mi da akpe na wò le gaƒoƒo ya me. Le wò amenuveve kple wò lɔlɔ̃ ta. Aƒetɔ, akpe na wò le fofonye ma, dadanye ma ƒe agbe ta. Enu nyui geɖe wɔ na mí. Míeda akpe, akpe na wò le míaƒe aƒewo ta. Mía srɔ̃, mía viwo, akpe na wò le wo ta. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ, kɔsiɖa ya míele gbe dom ɖa be ŋukpe ɖe kpekpe yi ke le ŋkume na mía, ŋukpea neɖe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mele gbe dom ɖa fifi, nɔvi yiwo katã le connecté, Gbɔgbɔ Kɔkɔe, ŋukpe sia ŋukpe yi ke le míaƒe agbe me, tso gbɔgbɔ me va kɔ ɖe ŋutilã mea, medo gbe ɖa be ŋukpea neɖe, neɖe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye wonye dɔléle, mía ame yiwo nye dɔnɔ, alekeke, quelle que soit la maladie, elle peut être guérie ou non. Au nom de Jésus, reçois la guérison maintenant. Le Yesu ƒe ŋkɔ me, dɔléle sia dɔléle le míaƒe ʋu me, le ƒu me, ŋku, eta dzi, dzi me, le Yesu ƒe ŋkɔ me mebe xɔ dɔyɔyɔ blibo. Wò lãme nesẽ fifi la. Medo gbe ɖa ɖe ame aɖe ta. Mawu yi ke wɔna nu yeye, enu yeye le ame ƒe agbe me. Eh, un nouveau commencement. Medo gbe ɖa be ame aɖe fifi la, Mawu ne wɔ nu yeye le eƒe agbe me. Nu yeye ne dzɔ le agbewò me. Medo gbe ɖa ɖe tawò. Enu yiwo dzɔ va yia, Mawu ne tsɔ ʋua wòatutu wo. Mebe Yesu ne wɔ nu yeye le agbewò me fifi la, wò ŋutɔ enuwo na la ku. Tu seras étonné. Yesu ne ʋu mɔ yeye le agbewò me. Yesu ne wɔ nukunu ɖe le agbewò me fifi la. Un nouveau commencement. Mebia na ame aɖe fifi la le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ŋukpe sia ŋukpe, ŋukpe ƒe agba eye wo azewo dro ɖe ta na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mitsɔ Yesu ƒe eʋua mi mu agba ma ɖe ta na wò fifi la. Babla ɖe kpekpe yi ke me nèlea, babla ne tso fifi la le Yesu ƒe ŋkɔ me. Medo gbe ɖa ɖe ta wò, Mawu ne do dzidzɔ na wò afi sia afi nèle le suivre mi fifi la. Medo gbe ɖa me be Mawu ne do dzidzɔ na wò fifi la. Lima shakata. Libro kabala shakataya. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, mído gbe ɖa ɖe míaƒe aƒewo ta. Mawu, nɔ anyi kple mí. Mítsɔ semaine de prière de asiwò me, Gbɔgbɔ Kɔkɔe. Egbe mídze egɔme. Va inspire mí. Wò ŋutɔ kplɔ mí. Do ŋusẽ nɔvi sia nɔvi le kɔsiɖa ya me. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, mígblẽ Togo ɖe asiwò me, Togoviwo katã le asiwò me. Ɖu dzi na mí. Mígasã ma coronavirus, COVID-19 ƒe dɔléle ya na wò. Ao Yesu, kpɔ nublanui na mí. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Gblɔ be, Amen. Afi sia afi nèle ame be gblɔ be, Amen. Mègada akpe na Mawu le agbewo ta. Meda akpe na Mawu le agbewo ta. Egbe míele dze gɔme, egbe nye dzoɖagbe. Etsɔ braɖagbea, míela gayi gbedodoɖa di 4h45 GMT. Ye mele do ŋusẽ o be l'heure est à la prière. Gbedodoɖa ƒe game ya, ame ɖeke megaflu o, megaflu ɖokuiwò. Do veve nu, sois discipliné. Personnellement, discipline-toi. Do veve nu be míawɔ 5 jours de prière ya asɔ do gbe ɖa ɖe mois d'octobre ya ta. Míado gbe ɖa ɖe dernier trimestre ya hã ta. Mawu aɖu dzi na wò. Ye ne dzesi nɔvi bu ɖe hã, partager projet ya kple wo, ƒo nu ƒo na wo so ŋuti be woahã woakpɔ gome le eme. Yesu ela ɖu dzi na wo. Eye magagblɔe ɖekea na mía nɔvi yiwo le Togoa, edziedzi amewo gblɔna be forfait abe ɖena fu na yewo. Megblɔe nyitsɔ le radio bena forfait ɖe le fifi, Togocel be forfait ɖe le ke wola te sɔ suivre prière à 2 jours ŋutɔ tsã fa. Hein, 2 jours, 450 ta, wola, ça fait 2 gigas. Forfait a ne woƒle 450 ta, woɖo accès na enu ya 2 gigas. Donc, mais ewɔna dɔ de 22 heures à 6 heures ye. Forfait a wɔna dɔ de 22 heures à 6 heures. Ewɔna dɔ de 22 heures à 6 heures. Ta no activer si gbe be o activer ŋdekɛn ya fifia, o la te zẽ ŋdekɛn ya kudo sɔ ŋdekɛn me fa. Ŋdekɛn ya lo, voa no be activer sɔ 22 heures va yi ya, ela vɔ ŋdekɛn ya. Voa no activer ŋdekɛn ya, o la zẽ ŋdekɛn ya kudo esɔ ŋdekɛn me. O le kpea. Ɛhɛn. Donc 450 ye ne wòle souscrire na forfait wa c'est magblɔe na wo étoile 919 étoile 10 dièse. Magagblɔe ke étoile 919 étoile 10 dièse. Bon, la te souscrire na forfait wa à 450. 2 giga wòle ate sɔ sui prière na mía nɔvi kowoe e wogblɔna be forfait am le yewo si oa woawoe mle gblɔ nya ya na ne wodze si ame ɖea wòate agblɔe nɛ be maintenant il y a un forfait ke wòle ate sɔ sui prière facilement. Megale bia Mawu ƒe amenuveve na wo, Yesu ne ɖu dzi na wo, Yesu ne yra wo, Yesu ne do wò ɖe dzi, Yesu ne do wò ɖe dzi, ŋkekea ne dze dzi na wò, ne woyina Mawu ne wɔ nyuie le agbewo me. Ɖoɖo ɖe kpekpe nu sia nu yi ke futɔ le kpɔ mɔ na ŋkpea ela trɔ nye ya ŋutɔ tɔ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ta etsɔ fɔfɔ me 4h45 GMT mi la gayi ɖe gbedodoɖa dzi eha ya ye metsɔ le ma mɔ kple wò míado gbe ɖa mamlɛtɔ. Aƒetɔ, megagblẽ wò dɔlawo ɖe asiwò me. Nuteƒewɔlae nènye. Yesu, wɔ dzesi, wɔ dzesiwo bena míatsɔ bubu kafukafu ana wò. Míaƒe numéroa ele affiché, ça défile sur l'écran, c'est WhatsApp, c'est +228 93 52 21 21. +228 93 52 21 21. Pasteur Vivi Koto et Hadidia. Ye metsɔ le do baba yi nɔ eyi etsɔ fɔfɔ me mía dogo. Matu nye xɔ ɖe gakpe dzi, magbɔ dzi ɖi, matui nyuie, nye kple Yesu míanɔ me le dziƒo fiaɖuƒe me. Matu nye xɔ ɖe gakpe dzi, magbɔ dzi ɖi be matui nyuie, nye kple Yesu míanɔ me le dziƒo fiaɖuƒe me. Oh, natsi dza, nye mavɔ̃ o. Nahomutu, dzika madzɔ ƒonyo. Matu nye xɔ ɖe gakpe dzi. Nye kple Yesu míanɔ me. Oh, natsi dza, nye mavɔ̃ o. Nahomutu, dzika madzɔ ƒonyo. Matu nye xɔ ɖe gakpe dzi. Nye kple Yesu míanɔ me. Matu nye xɔ ɖe gakpe dzi. Magbɔ dzi ɖi, matui.